Viimaste aastatega on Tallinna gümnaasiumitest välja langenud sadu õpilasi. Eestis keskmiselt jätab gümnaasiumi pooleli lausa iga kuues noor. Põhjuseid võib otsida nii pikast distantsõppest kui ka sellega kaasnenud ärevushäiretest ning depressioonist. Eestis langeb gümnaasiumist välja iga kuues õpilane. Tallinnas jättis 2019. aastal kooli pooleli 64, 2020. aastal 74 ja mullu 71 õpilast. Tänavu on otsustanud koolis enam mitte jätkata 35 gümnasisti. Kõige levinumaks probleemiks on viimastel aastatel distantsõppe ning sealt tekkinud puudujäägid, kapseldumine ja häbitunne. Järjest enam katkeb õpilastel koolitee aga ka vaimse tervise probleemide tõttu. Ärevus, depressioon, sotsiaalses keskkonnas olek. Et see on nagu selline suur murekoht. Ma kardan ja ma näen järjest rohkem seda, et selline koronaviiruse tagajärgedel on ikka seda järjest rohkem nagu süvenenud. See üksik olek on tekitanud, seda ma näen hästi palju, et ka uute õpilaste puhul ja seda sotsiaalsust on nagu järjest vähemaks jäänud. Eks seal taga on palju muud. Koolitee katki jätmise taga võivad peituda erinevad põhjused. Noore inimese jaoks ei ole see aga kunagi lihtne otsus. Anu gümnaasiumi õpingud jäid terviseprobleemide tõttu pooleli 2000-ndate alguses, mil naine oli 16-aastane. Eks ta ikka mõjus tegelikult väga raskelt, aga no mitte midagi ei olnud teha, sellepärast reaalsus oli see, et ega ma ei suutnud neid kõiki tegemata töid niimoodi järgi teha, eks ta ikka mõjus väga raskelt. Väga paljudel juhtudel on ikkagi just valusamad probleemid, et kas siis on probleemid mõne õpetajaga, mõne õppeainega, kiusamisega, ütleme kas või terviseprobleemidega, mis on tavakoolis, on suhteliselt problemaatiline on käia. Tegelikult gümnaasium ongi raske. Ta ikkagi on, tema õppemaht on tohutult suur, pingutada on väga palju vaja, kindlasti on vaja peretoetust, et see on hästi oluline seal. Uuesti kooliteel jätkamiseni kulus Anulligi 20 aastat. Täna, 37-aastasena, õpib naine Tallinna vanalinna täiskasvanute gümnaasiumi 11. klassis. Mullu valiti ta ka Tallinna aasta õppijaks. Motivatsiooni uuesti koolitee ette võtta andis Anule tema 18-aastane tütar, kes õpib hetkel samuti 11. klassis. Mitte kõik ei suuda aga jätkamiseks motivatsiooni leida. Et suunata koolitee pooleli jätnud noored taas rajale, pakub abi Tallinna Haridusameti programm Hoog sisse. Meie juurde tegelikult iga kevad jõuab noori, kes siis tänasel päeval enam ei õpi või on koolis väljalangemis ohus. Aga numbriliselt jääb ta sellise 40-50 juurde kuus, kes kas siis lapsevanem, lähedane või siis õpilane ise meie poole pöördub, et tal on ühes või teises vormis raskusi. Kas ja kuidas saaksid aga koolid ennetada olukordi, kus õpilased hariduse omandamise pooleli jätavad? Meie saame rääkida siis sellest nii-öelda ohu teadvustamisest, kui õpilane meile sellest ise teada annab. Kui tema lihtsalt jääb, siis meil ei ole ka kellegagi rääkida. Ja meil ei ole praktiliselt mitte midagi teha, ehk me ei saa aidata seda inimest, keda meil ei ole. Kui aga õpilane leiab endas julguse, leiab endas selle teadvustamise, et selle probleemiga on vaja tegeleda, siis me saame teda igal juhul aidata. Hindelised tulemused ei näita vähimalgi määral väljalangemist tulevikus. See ei pruugi seda tähendada. Kooli pooleli jätmise ennetamiseks tuleb riskigruppi lapsi varakult toetada, et nende hoiakud, teadmised ja oskused lubaksid edasi õppida. Mina järjest rohkem näen seda, et täna me ütleme, et gümnaasium on vabatahtlik, eks ole. Aga ka gümnaasium õppija vajab sellist tugiteenust. Et nii nagu me pakume põhikooli õpilastele, peaks ka olema kindlasti järjest rohkem gümnaasiumi õpilastele. On see psühholoogi näol, mis koolis peaks olema järjest rohkem, eks ole, logopeedi teenused, õpiabi, õpilüngad, millest me kogu aeg räägime, et siis kukub ka vähem välja. Et kui me toetame oma õppijad, kes meil on seal gümnaasiumis, siis me leiame lahendus, et ta saaks jätkata.